Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ихыркәшахеит ҩаӡара ҳаракыла, ихыԥхьаӡара рацәала асасцәа злахәыз ҳтәылаҿы имҩаԥгаз Жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳаби Ареспублика Сомали адәныҟатәи аусқәа рминистрри алацәажәеит аекономикатә усеицуразы иҟоу алшарақәа. Абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи 22 нызқь инарзынаԥшуа аԥсышәала ицәажәо алитературатә шәҟәқәа рзыршеит. Даӷьсҭан, Дербент араион аҿы адамба ахьыԥжәаз иахҟьаны аиланхарҭатә ҭыԥқәа жәпакы аӡы рыҵалеит. 4000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра ӡхыган, аха иҟоуп аԥсҭбарақәагьы. Аӡы иалыргаз зцәа зтәымыз аԥҳәызба дырзеиқәмырхеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа анапхгара мшаԥымза 5 рзы адҵа риҭеит излалшо ала Даӷьсҭантәи ареспубликаҿы аӡы ихнарҵәаз ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аиҳабы Лев Кәыҵниа Даӷьсҭантәи иколлега иҽимеидеит арыцҳара иақәшәаз реиҳа изыргәаҟуа аилкааразы. Раԥхьатәи ацхыраара иаҵанакуа аидара еиқәыршәаны Аԥснынтә агуманитартә колонна амҩа иқәлараны иҟоуп. Аԥсны имҩаԥысуаз Жәларбжьаратәи аекономикатә форум ҳтәыла аекономика аҿиаразы алшарақәа аанартит. Уажәшьҭа илху амҩа иқәланы ицалатәуп аҿиара аиурц азы ҳәа азгәеиҭеит Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь ҳкорреспондентцәа аниҿцәажәоз. Иара иҳәеит, иахьатәи аамҭазы Аԥсны аинвестициақәа ралагалара шхырхарҭа бзиоу, азакәан аганахьала аиҭакрақәа ҭаххраны иҟалозар, Жәлар Реизараҿы уи иахәаԥшхоит. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум ҳтәылаҿы ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥысит. Хыԥхьаӡара рацәала асасцәа Аԥсны раҭаара иҳанаҳәо рацәоуп. Анапы зҵаҩу акымкәа, аиқәшаҳаҭрақәа иаадыртуа амҩақәа аԥхьаҟа ахархәашьа ҳақәшәароуп, иҳәоит абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи, ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы Аԥсны Жәлар Реизара ахеилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь. Адепутат иазгәеиҭеит, аинвестициақәа рзы азакәан аус шауа, зыӡбахә ҳәоу азакәан аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы ирыдкылан, аиҭакрагьы алагалан. Иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы аинвестициақәа рыда аҿиара зыҟалом. Афорум еиднакылаз аиашьаратә республикақәеи Урыстәыла арегионқәеи рхаҭарнакцәеи зԥышәа ҳараку абизнес аҳәаақәҵаратә усқәа знапы рылаку роуп. Ҳара иҳалшо ала аус арманшәалара ҳаҿуп, иҳәоит Ҳалуашь. Иҳаут, нас, убри уалшара, иахьа, нас, Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа убриаҟара аҳаракыра амоуп, убри абас ҷыдала ҳазнеирц. Аинвестициақәа ирызку азакәан ҳамоуп, алагалақәа ахаҭаху аихшьаалақәа абри форум иҟаз ақәҵарақәа, нас, ҳрылацәажәоит ааигәа, ҳрыԥхьоит, нас, аусбарҭақәа реиҳабацәа, нас, адепутатцәагьы, анагӡаратә мчқәагьы еибаҳарбароуп, еигәаҳҭароуп, ҳрылацәажәароуп Аԥсны иахәаша апроектқәа рҿы џьара лымкаала хаҵгыларак ҟаҵатәума, иахәҭоума, абри рызегьы азҵаарақәа еибаҳҳәароуп. Аԥснатәыла анапхгареи азакәанԥҵаҩцәеи уи анагӡаҩцәеи зегьы ҳаидгыланы аус ҳуроуп аекономика ахырхарҭала аихьӡарақәа ҟаларц азы. Иахьазы ҳтәыла ауааԥсыра ироуа ауалафахәы шаҳаракым еилаҳкаауеит, ҳара иҳалҳаршароуп уи иахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа анагара. Уи азы ашәахтәқәа зымшәо алкаатәуп, иршәу иҟаҵатәуп, маҷ-маҷ ҳаекономика шьҭаҳхроуп, иҳәоит адепутат. Ҳара аус аҳаруроуп ҳаекономика. Ҳара, нас, аекономика хәҭак, еиҳарак ахәҭак цәыргаӡам иахьа Аԥсны иҟоу абизнес злаку сара рызегьы еиԥшны иҟараны салацәажәар сҭахӡам, аха ҳара абизнес иалаку, џьара ашәшьыра иҵаку абизнес ахаҭарнакцәа ҳамоуп, анагӡаратә мчқәа, ашәахтәқәа реизгара аминистр аԥхьа инаргыланы, егьырҭ аусбарҭақәа рызегьы ҳаивагыланы аекономика адәахьы идәылаҳгароуп. Ҳара иаҳдыруазароуп иҟоу иахьа аусқәа, ашәахтәқәа зшәараны иҟоу, аҳаза алхраҿы аиҭакрақәа иҟоу жәбоит, ашәахтәқәа рҿгьы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит Урыстәылатәи Афедерациа ахаҭарнакцәеи ҳара ҳшәахтә алхреи аминистрреи ашәахтәқәа рганахьала иҵегьы ашьҭыхра, аҽеиҭакра ҟамҵаӡыкәа, иахьатәи иазԥҵәо, азакәанқәа ирызԥҵәо ашәахтәқәа рыла иаҳа абри администрирование аганахьала иаҳа аус мҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгароуп. Абри аԥыза-министр дызлацәажәо аусқәа сара нас лассы-лассы аиқәшәарақәа ҳамоуп. Ҳара ҳаиԥш даргьы хьаан ирымоуп иахьатәи аамҭа иақәнаго ауалафахәы ҳара ҳауаажәлар ишырмоу зегьы еицаҳдыруа усуп, аха абри аекономикаҿ алагалақәа иҟаҵатәу, ареформақәа иҟаҵатәу, абарҭ афорумқәа ирыбзоураны имҩаԥгатәқәоу аусқәа нас иҳарҭоит ишнеиуа алшарақәа, ауалафахәгьы, атәанчахәрагьы иаҳа нас Аԥсны ииуеит алшарақәа. Иахьа еиҳарак аинвестициақәа алагалара ахьаҭаху ахырхарҭақәа ируакуп ақыҭанхамҩеи афымцанхамҩеи рхырхарҭақәа. Араҟа иҟаҵатәу рацәоуп, иҳәоит адепутат. Ахәҳахәҭратә баланс Урыстәыла ҳәынҭқарреи ҳареи иҳабжьоу аимпорт цәгьала иаҳа еиҳауп аекспорт аасҭа. Убри абаланс аиҟаратәра азыҳәан излауала Аԥсны иааурыхраны иҟоу, Аԥсны нас иҭужьраны иҟоу аалыҵ Аԥсны иҟаҳҵаратәы, азауад дуқәа ара аргылара аламшаргьы, нас абизнес маҷ ала убри рызегьы еиҿкаатәуп. Ҳара иахьа Аԥсынтәыла иҳамоуп нас алшара, иҳамоуп апотенциал, абизнес знапы алаку Аԥсны иқәынхо ауаа роума, аинвесторцәа наҟынтә иааны, еиҳарак Урыстәылантә иааны аума, абра иҵегьы ҳпотенциал аартны, аусура ҭыԥқәа, аинвестициатә проектқәа нагӡаны, аусурҭақәа аартны, ауалафахәы ауаа ибзиоу роуо, нас ашәахтәқәа, аҳазақәа, аҳәынҭқарра иахәҭоу аланагало, убри уаҭагылазаашьа иахьа иаҳзаатит, иҳазцәырҵит ҳара ҳәынҭқаррак аҳасабала, аекономика знапы алахәу ауаа, ҳара азакәанԥҵаҩцәа, ачынуаа зегьы, анагӡаратә мчқәа зегьы иахьатәи иҳауз алшара, иахьатәи иҳауз, нас, абри уаҭагылазаашьа Аԥсны иаҳа еффективла иахәаратәы убри уаҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Иахьа Аԥсни Урыстәылеи аусеицуразы уаанӡа ирыбжьаз еиқәшаҳаҭрақәа уажәы ҿыц анапы зҵаҩу ирымоу аизыҟазаашьа бзиақәа ҳреспублика аизҳазыӷьаразы ицхыраагӡа духоит ҳәа азгәеиҭеит Жәлар Реизара ахеилак ахантәаҩы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылантә абылтәы аҳәаанырцә ашьҭра аус иалагалоу аԥкрақәа Аԥсны иаԥырхагам. Ишдыру еиԥш, Урыстәыла аиҳабыра абылтәы аҳәаанырцә ашьҭра аус ааннакылеит. Ари аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит аиҳабыра абылтәы аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи ахәԥса аҭышәынтәаларазы. Иалагалоу аԥкрақәа Аԥсны иаԥырхагаӡам, ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа ирыбзоураны ҳәа адырра ҟанаҵоит аенергетиказы Урыстәыла аминистрра. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Олег Барцыц Ареспублика Сомали адәныҟатәи аусқәа рминистрра аделегациа дырԥылеит. Аганқәа алацәажәеит аекономикатә усеицуразы иҟоу алшарақәа. Олег Барцыц иазгәеиҭеит Аԥсны аизҳазыӷьара амҩа ишану, ишамоу изықәгәыӷуа адгылаҩцәа Урыстәыла аԥхьа инаргыланы. Иара убас аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаб иҳәеит, иусбарҭаҿы зыхиоу Сомали аус ацура. Уи асасцәа ирыдигалеит Аԥснытәи аӡырыжәтә Ареспублика Сомали ахаҭарнак Исмаил Ҳасан Нур. Ахәшьара ҳаракы аиҭеит ари аиԥылара. Ҷыдала иаликааит ԥхьаҟатәи аусеицура иамоу аекономикатә хаҳара. Нашей стороны, что Сомали. Аҟәа ақалақь ахада Ҭемур Агрба аилацәажәара мҩаԥигеит ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥысуа ареконструкциа иазкны. Уи аҟны адырра злаҟаиҵаз ала, археологиатә ԥшаарақәа рзы аусурақәа рымҩаԥгара аҿҳәара даҽа хымз инахоуп аҵарауаа иҟарҵаз аҳәара инамаданы. Ақалақь ахада изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапы ианиҵеит амшын аԥшаҳәа аҭоурыхтә хәҭаҿы аусурақәа рымҩаԥгаразы аграфик аиҭарҿыцра. Уажәы акультуратә жәабжьқәа рахь. 24-тәи амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит захьӡу амҩаԥгара иалагоит Аҟәа нанҳәа мза 2 рзы. Уи аҽны амшын аԥшаҳәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа имҩаԥгахоит атеатр аартра иазку аусмҩаԥгатә. Апрограмма иацҵахоит нанҳәа мза 5 рзы Ахәылбыҽха Бедиа ақыҭа. Араҟа иаарту ажәҩан аҵаҟа абжьаратә шәышықәса иаҵанакуа Бедиатәи абааш аҿаԥхьа ақәгыларақәа азгәаҭоуп. Аԥхынтәи амузыкатә қәгыларақәа рцикл хыркәшахоит нанҳәа мза 8 рзы Пицундатәи абааҿы. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак сынтәатәи ашықәс ҳамҭала инаркны ихацнаркит Аԥсны ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи 22 000 инарзынаԥшуа аԥсышәала ицәажәо алитературатә шәҟәқәа рызшара. Ас еиԥш иҟоу акциа хықәкыс иамоуп аԥсуа бызшәа арҿиара. Зегь раԥхьаӡа иргылан ақыҭа школқәа, ахәыҷбаҳчақәа, иара убас ашәҟәыԥхьарҭақәа рзын иҭыжьу ашәҟәқәа ахәыҷқәа аднаԥхьалартә еиԥш сахьала еиҿкааны еиқәыршәоуп, доусы рықәра иаҵанакуа класс-классла иаԥҵоуп. Цхыраагӡатә литература, асахьаркыратә литература, алакәқәа, аԥсуа лакәқәа, аԥсшәа ахьеиҭаго адунеитә лакәқәа, аурыс лакәқәа еиуеиԥшымкәа аметодика, иҷыдоу аметодика рыццаны, иара убасгьы аудио електронтә шәҟәқәа, апланшетқәа, аинтерактивтә планшетқәа ҳәа иҳамоу, абарҭ зегьы ирзаҳшар ҳҭахуп. Нас анкьа еиԥш ирацәаны уажәы аҭыжьра даара иуадаҩуп, избанзар ахә даара иҳаракуп аҭыжьра, анкьа 2000, 3000 екземплиар ҭҳажьуазар, иаҳҳәап, шәҟәык аҿы, уажәы 500 еиҳамкәа иҭҳажьуеит. Ахәыҷтәы сахьаркыратә литература, акласс нҭыҵтәи аԥхьара, аметодикатә литература уҳәа абарҭқәа рыла ашәҟәқәа еиқәыршәоуп, еиҳараӡак аԥсуа бызшәа ззымдыруа дырҵаразы. 11 школ ирзыршахьеит иахьатәи аамҭазы. Ари иханарҭәаап ҳәа сгәы иаанагоит ашколтә библиотекақәа аныҳәақәа анымҩаԥыргома, егьыс иара убасгьы класс нҭыҵтәи аурокқәа аныҟарҵома, асааҭ анрымоума, класс нҭыҵтәи асааҭ, рхы иадырхәаша даара ирацәоуп, ишысҳәаз еиԥш, раԥхьа игылоуп аԥсуа лакәқәа ахәыҷқәа рзы, иара убасгьы аԥсшәа ахьеиҭаго, иаҳҳәап, Андерсен илакәқәа, адунеитә лакәқәа, нас убри зегьы схы нарханы исҳәарц сҭахуп зегь рахь, ашкол адиректорцәа рахь, ашкол аусзуҩцәа рахь, иҟалозар, абри иахәаԥшуа дызусҭзаалак иааиааит, аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак аҿы иадҵаалааит, аҭел иаҳзасааит, нас ҳара еиқәыршәаны, ирхианы иҟаҳҵоит. 30 школ ирызхаша еиқәыршәаны ирзышьҭоуп, аамҭа мгакәа ашара иалагоит. Афонд иара убасгьы еиуеиԥшым аусбарҭақәа рзын ицхыраагӡагахаша аԥсышәала аусмҩаԥгара алагаразы ҳәа хыс измоу ашәҟәы ҭыжьны ирымоуп. 70 инареиҳаны аусбарҭақәа, нас уахь иаҵанакуеит аминистррақәа, иаҵанакуеит аилакқәа, еиуеиԥшым аусбарҭақәа, аиҿкаарақәа, ауниверситет, иаарту аинститут, аколлеџьқәа, ашколқәа, абарҭ ирзаҳшоит хәыда-ԥсада, дара иара убасгьы аелектронтә версиа уара ҳсайт аҟны ирыԥшаауеит, иманшәаланы ихианы иҟаҵоуп абланкқәа аԥсышәала, урысшәала еиҵаргыланы. Араионқәа рхадацәа, ақыҭақәа реиҳабацәа уҳәа ирызшахоит ас еиԥш иҟоу ицхыраагӡагоу ашәҟәқәа. Аҳәынҭқарратә бызшәа политиказы аилак абызшәа арҿиаразы аԥхьаҟа иаԥырҵарц аус здыруло апроектқәа есааира ирыцырҵоит. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, мшаԥымза 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит, уахынлеи ашьыжьи ақәа леир алшоит, анаҟә хылоит, ҽынла амш бзиоуп. Ҽынла 10-15, уахынла 7-12 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.